أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، شرح لمعة الاعتقاد доьшуш, موفق الدين ابن قدامة المقدسيчо яздина хилла. ومن السنة الترضي عن أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم бохуш, бетте хьакхаьчча. ومن السنة, суннатех ду боху, الترضي, АллахӀ реза хуьлийла алара, عن أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم. Вай пайхамара хӀусамнаношна а, أمهات المؤمنين, бусалбанех наной шаьш хила болу, المطهرات, шаьш тӀаккха цӀена хила болу, المبرآت من كل سوء, массо а вочу хӀуманах Дала Ӏазза ва Жалла шаьш цӀанбина хила болу, ларбина хила болу. وأفضلهم, тӀаккха оцу пайхамара хӀусамнаношха а, уггаре сийлахь ерг Хадижат ю бинт Хувайлад йоӀ. Цул тӀаьхьа وعائشة الصديقة ю, бинт ас-Сиддикъ йоӀ. التي برأها الله في كتابه, иштта Ӏаиша яра иза, Дала и цӀена ю аьлла аят доссарца, аят доссийна, тӀаккха زوج النبي صلى الله عليه وسلم في الدنيا والآخرة, вай пайхамара хӀусамнана ша хила йолу дуьненахь а, эхартахь а. فمن قذفها, оцу Ӏаишатан къостар йинарг, بما برأها الله منه, Дала и шех цӀена ю аьлла долуш долчу хӀуманца, فقد كفر, цо керстанал ма ди, بالله العظيم, сийлахь волчу АллахӀ. Карахь дуьйцур ду вай пайхамара хӀусамнаной хьакъаш. Уггаре хьалха вайна хьахо луур дара, вай хӀинца шайн сийлалла, шайн дозалла дуьйцун болу зударий. Уьш хӀокху умматах болчу зударшах уггаре сийлахь зударий хилла уьш. Уггаре оьзда зударий хилла уьш. Уггаре цӀена зударий хилла уьш. Дала, Делан элчанна мутӀахь болу зударий хилла уьш. Уьш иштта болу дела, Дала Ӏазза ва Жалла хӀокху халкъах ша харжа а хаьржина, ша сийлахь а вина, ша вазвина, ша ваийтина волуш волу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху элча хӀокху умматан дин дахьаш, хӀокху умматан Къуръан хьоьхуш веана хила волуш волчу элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала накъостий а хаьржина и хӀусамнаной. ТӀаккха оцу элчан сий а, я цуьнан болуш болу нах, цхьа жимма а лахбоккхун болу сакхт цаьргахь хила а ца хилла, хиллехьара уьш цунна гергахь хир бацара. Цундела тахана болчу бусалба зударшка къаьсттина весет дара вай, хьехар дара вай. Ай сий долу бусалба зударий. Шу бусалба дарца Дала сий дина шуна шу. Делахь а, цхьа хӀума лаьара-кх вайна само яйта. Шу хьанца нисдала деза, шу хьанна тӀе нисдала деза? Шайн Ӏибадаташкахь, шайн биъ пена юкъехь долу, шайн цӀийнан дена долуш мутӀахь хиларехь, цӀийнан дайца лело дезаш долчу гӀуллакхангахь, шайн тӀедухучу духарехь, шайн нахана юкъе арабовлуш тӀедухучу духарехь а, шайн духарехь шу хьанна тӀе нисдала деза, шу хьаьнца нисдала деза? Уьш Дала Ӏазза ва Жалла хӀокху дуьненахь вай пайхамара хӀусамнаной а бина, эхартахь ялсамани чохь цуьнан хӀусамнаной бина болуш болчу оцу уггаре оьзда зударшка хьовса дезара-кх шу. Шайн духаршкахь, делахь, цара хӀума тӀе муха духуш хилла техьа. Хийрачу нахана юкъе, шайн биъ пена юкъера арабовла а беза уьш арабевлча. Цу сахьабаша, АллахӀ реза хилийла царна, оцу пайхамара асхьабийн хӀусамнаной, оцеран духар муха хилла техьа. Дала царна муха Ӏамийна техьа, шен сий долчу элчанега хуьлда тӀедухар а, оьздангалла а, эхь хетар а, хийра нахах къахкар а. Аьлла, оцеран хьовсарца, оцеран дахар Ӏамадарца, церан биографи Ӏамаярца, уьш муьлш бу, церан Ӏибадаташ муха хилла, церан Ӏилман барам муха хилла. И довзарца оцунна цхьа жимма шайн Ӏалашо а, шайн ойла а тӀеерзехьара аша аьлла, и весет дара вай бусалба зударшка. Иштта шу тахана цаьрца нисдала гӀоьртина шу дӀагӀортахь, Дела реза хилар а, хӀусамаш чохь долуш долу хьал тадаларца а, бакъдолуш урамашкахь долуш долу хьал тадаларца а, бусалбанех хьал талур ма дара. Бала бакъдолуш доьзалийн хьал тадаларца а, нана бусалба хилча, нана Делан цуьра юкъаметтиг лелош хилча, нана оьзда хилча, нана Дела хьехош, Дела везаш хилча, оцуьнгара иза доьзале кхача ма ца дуьсура, хӀунда аьлча даиман оцу доьзале шина бӀаьрг хьалха йолуш ерг нана ма ю. Оцу ненегара хьадолуш дерг бӀаьргашкахула а, хедаш дерг дергашкахула а, оцу доьзале цуьнга кхочуш ма ду. Цундела весет дара-кх. Тахана вайна ма-гарра, вай вешан хӀокху бусалба дин тӀера юха ца гӀиртича а, хӀокху бусалба дин, бусалба зударий ницкъ ма кхоччу, кӀармат баха гӀерташ, дастам баха гӀерташ, сий доцуш баха гӀерташ, хӀокху динан мостагӀий а, Делан мостагӀий а, церан гӀончий а, шайн ма-хуьллу, массо а кепара, телевизоршка, интернеташка, тӀаккха массо а агӀор урамашкахь, духаршца, массо а кепара иза, и дастамалла, и сий дацар даржош къахьоьгуш бу уьш. Вай дехар дара-кх бусалба зударшка, царна гӀончий ма хилахьара, оцу шайтӀано хаза деш хьаоьхуш долу и цӀор-матта а, тӀаккха и эхь хир долуш долу, и дастаме хир долуш долу духаршца а, амалшца а, леларца а. Оцу Делан мостагӀашна а, хӀокху динан мостагӀашна а гӀончий ма хилахьара. Оцеран жоьжахати такхонна волуш волчу гуранашкара ма эгахьара шу аьлла, дехар дара вай. Дала къинхетам бойла. زوجات النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаран хӀусамнаной, زوجاته في الدنيا والآخرة. Дуьненахь а, эхартахь а цуьнан хӀусамнаной бу уьш, وأمهات المؤمنين, бусалбанийн наной бу уьш. ولهن من الحرمة والتعظيم, церан хьурмат ма ду, уьш сийлахь бар ма ду, ما يليق بهن, церан там болчу кепара, كزوجات لخاتم النبيين, пайхамарийн мухӀар хилла волчу вай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, уьш хӀусамнаной хилар бахьана долуш. Уггаре Дала сийлахь вина, уггар Дала вазвина, Далла везна волуш волу пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. فهن من آل بيته, оцу пайхамаран цӀийнах бу-кх уьш. Цуьнан хӀусамийн, цуьнан доьзал бу уьш. طاهرات, цӀена бу-кх уьш. مطهرات, Дала цӀанбина. طيبات، مطيبات, шаьш дика хилла. بريئات, шаьш цӀена болуш. مبرآت, Дала цӀанбина болуш. من كل سوء, массо а вочу хӀуманах, يقدح في أعراضهن وفروشهن. Церан сий а, церан кхидӀа долуш долу хӀума а лахдоккхун мел долчу хӀуманах Дала цӀанбина, ларбина бу-кх уьш. فالطيبات للطيبين, цӀенарш цӀеначарна ма бу боху. والطيبون, цӀена боьрша нах, للطيبات, цӀена зударшна ма бу. فرضي الله عنهن, АллахӀ реза хуьлийла царна, وأرضاهن أجمعين, и берригаш АллахӀа реза а бойла, кхана догӀуш къемат дийнахь царна ялсамани чохь совгӀат далар. وصلى الله وسلم على نبيه الصادق الأمين. Дала къинхетам бойла, Делера салам-маршалла хуьлийла-кх бакълуьйш хилла волу, тешаме а хилла волу оцу вай пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀинца вай пайхамаран хӀусамнаной, уьш маца хилла техьа, церан цӀераш хӀун хилла техьа аьлла, вайна и хаа лиъча, Делан къинхетамца уьш бовза а, церан цӀераш хаа Дала аьтто белла вайна. Уггар а хьалхарниг вай пайхамаран хӀусамнана, цо ялийна хилла йолуш йолу, иза Хадижат ю, иза бинт Хувайлад йоӀ ю. Хувайлад йоӀ Хадижат хилла. Дукхахболчу бусалба нахана, бусалба зударшна а АллахӀа къинхетамца йовза а йовза и цӀе. ТӀаккха делахь а, أم أولاده, вай пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, берриг доьзал оцу Хадижатах хилла, ما عدا ИбрахӀим воцург. تزوجها رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара и ялийна-кх, بعد زوجين, пайхамар яла хьалха шиннигахь марехь хилла иза. Хьалхарниг الأول عتيق بن عابد, Ӏабид кӀант Ӏатикъегахь хилла иза, шозлагӀниг Абу Халат ат-Тамими бохучуьнгахь хилла иза. Оцу шиннах и йисинчул тӀаьхьа кхозлагӀа вай пайхамара ялийна иза, ولم يتزوج صلى الله عليه وسلم عليها حتى ماتت. Пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, и дийна йолуш, цунна тӀе кхин хӀусамнана а ца ялийна. ТӀаккха и пайхамар ваийтина, пайхамар воьссинчул тӀаьхьа, 10 шо даьллачул тӀаьхьа кхелхина-кх иза. ТӀаккха Дала, АллахӀ реза а хуьлийла цунна, АллахӀа даккхий совгӀаташ Дала кхана догӀучу къематдийнахь хазахетар дойла цунна. ШолгӀаниг Ӏаиша ю. Иза дукхахболчу бусалба нахана а, бусалба зударшна а Делан къинхетамца йовзуш ю. Ӏаиша, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Абу Бакр Сиддикъа тӀаккха йоӀ хилла иза. ТӀаккха أريها صلى الله عليه وسلم في المنام مرتين أو ثلاثا, пайхамарна, Делера салам хуьлда цунна, шозза я кхозза гӀенах гайтина хилла иза. وقيل هذه امرأتك, хӀара хьан хӀусамнана хир ю аьлла вай пайхамаре. فعقد عليها ولها 6 سنين بمكة, цуьнан 6 шо долчу хенахь Маккахь, 6 шо долуш мах бина цуьнца пайхамар, Делера салам хуьлда цунна. ودخل عليها في المدينة ولها 9 سنين. Мединатахь, Ӏаиша 9 шо а долуш, Мединатахь пайхамар ша волчу дӀайигна иза. توفيت سنة 58-чу шарахь, хиджри тархьана дӀа а хилла Ӏаиша, АллахӀ реза хуьлийла цунна. КхоалгӀаниг иза Савдат бинт ЗумӀат ал-Ӏамирия ю, вай пайхамар хилла хӀусамнана, Савдат ю цуьнан цӀе. ЗумӀат йоӀ ю иза, ал-Ӏамири бохучу тайпанах ша хилла йолу. تزوجها بعد زوج مسلم. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цуьнан дуьххьара хилла волуш волу цӀийнан дех йитинчул тӀаьхьа ялийна иза, وهو سكران بن عمرو ву иза, أخو سهيل بن عمرو ваша ву иза. توفيت آخر خلافة عمر. Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, и паччахь волуш чаккхенехь иштта дӀакхелхина и зуда. ТӀаккха 54-чу хиджри терхьанца оцу шарахь дӀакхелхина. Савдат ЗумӀат йоӀ. КхоалгӀаниг Хьафсат хилла. Вай пайхамара хӀусамнана хилла иза, Ӏумар ибн ал-Хаттаба, тӀаккха йоӀ ю-кх иза. تزوجها صلى الله عليه وسلم, пайхамар ялийна, بعد استشهاد زوجها عبد الله بن جحش في أحد. Пайхамара Ӏумар йоӀ Хьафсат ялийна, Хьафсат ялийна цо, بعد زوج مسلم. ТӀаккха бусулба цӀийнан дела тӀехь, цунах йитинчул тӀаьхьа, وهو Хунайс бин Хьазафа хилла иза. Хьазафа кӀант Хунайс хилла иза, الذي قتل في أحد, Ухьудехь Делан новкъахь дӀакхелхина, шайда хилла цунах, тӀаккха иза Ӏумар йоӀ Хьафсат. Цул тӀаьхьа пайхамар ялийна иза, وماتت سنة, тӀаккха 51-чу хиджри терхьанца оцу шарахь иштта кхалха а хилла. Иза вай пайхамара, Делан салам хуьлда цунна, йоьалгӀа хӀусамнана хилла. ПхоьалгӀаниг вай пайхамар хӀусамнана Зайнаб хилла. Бинт Хузаймат, Хузаймат йоӀ хилла иза, ал-Хилалия олуш долу тайпанах, Уммул Масакин олуш и цӀе а хилла, мискачийн нана олуш и куньят а хилла. تزوجها, элчано и ялийна, بعد استشهاد زوجها عبد الله بن جحش في أحد, иштта оцу Ухьудехь Жахьш кӀант Ӏабдуллах оцу Зайнаб цӀийнан да дӀакхелхинчул тӀаьхьа пайхамар ялийна иза, وماتت سنة 4 هجري بعد زواجها بيسير. Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, ялийна, дукха хан ялий, хиджри терхьанца 4-чу шарчохь дӀакхелхина иза. Дала, АллахӀ реза хуьлийла цунна. ЯлхолгӀа ерг вай пайхамар хӀусамнаношха Умму Саламат ю. Цуьнан кунья ю Умму Саламат. Саламат нана боху иза. Делахь цуьнан цӀе Хинд ю, бинт Аби Умайя. Абу Умайя йоӀ ю иза. Хинд ю цуьнан цӀе. Махзумия хилла и тайпа. تزوجها بعد موت زوجها أبي سلمة. Цуьнан цӀийнан да Абу Саламат кхелхинчул тӀаьхьа ялийна иза элчано. Абу Саламатан цӀе Ӏабдуллах ибн Ӏабдил-Асад хилла. Ӏабдуллах ибн Ӏабдил-Асад. Ӏабдул-Асад кӀант Ӏабдуллах хилла цуьнан цӀе. Иштта иза кхелхина من جراحة أصابته في أحد. Оцу Ухьудехь хиллачу чойнах кхелхина иза. Оцу кхаанна а, тӀаккха оцу Хьафсати а, Зайнаби а, тӀаккха Умму Саламати а. Оцу кхаанна цӀийнан дайша оцу Ухьудехь кхелхина хилла. Уьш вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и цӀийнан дай кхелхинчул тӀаьхьа, царел тӀаьхьа вай пайхамар балийна. Зайнаб, ворхӀазло йолуш йолу вай пайхамар хӀусамнана, Ӏалайхиссалату вассалам, иза Зайнаб ю. Шина зудчун цӀе, шинна цӀе Зайнаб хилла. Хьалхарниг Зайнаб бинт Хузаймат ю, хӀара ворхӀазло ерг Зайнаб бинт Жахьш ал-Асадия ю. Жахьш йоӀ хилла. بنت عمته صلى الله عليه وسلم. Вай пайхамара ден йиши йоӀ хилла иза. تزوجها بعد مولاه زيد بن حارثة. Пайхамар, Делан салам хилла цунна, сахьаби хилла волу, цо лорах хьалха витина хилла волу, Хьарисат кӀант Зайдал тӀаьхьа, цу Зайда йитинчул тӀаьхьа, пхоьалгӀачу шарахь хӀижри терхьанца, оцу пхоьалгӀачу шар чохь пайхамар ялийна иза, Ӏалайхиссалату вассалам, ва матат сана, тӀаккха 20-гӀа хӀижри шар чохь, хӀижри терхьанца 20-гӀачу шарахь дӀа а кхелхина иза. БархӀолгӀа ерг пайхамар хӀусамнаношха Жувайрият ю. Хьарис йоӀ ю и, ХузаӀи тайпанах хилла йолу. تزوجها بعد زوجها مسافع بن صفوان. ТӀаккха хьалхара цӀийнан дех и йисинчул тӀаьхьа пайхамар ялийна иза. ТӀаккха цуьнан хьалхара цӀийнан ден цӀе МасафиӀ хилла, Сафван кӀант. وقيل, аьлла, Малик бин Сафван аьлла. ЯлхолгӀачу хӀижри шарахь, ялхолгӀачу шарахь ялийна иза. وماتت سنة, 56-гӀачу шарахь хӀижри терхьанца яла дӀа а кхелхина иза. УьттазлагӀа ерг Умму Хьабибат олуш ерг хилла. Цуьнан цӀе Рамлат ю, Рамлат бинт Аби Суфьян йоӀ хилла. تزوجها, пайхамар и ялийна, بعد زوج أسلم ثم تنصر. ТӀаккха цуьнан цӀийнан дела тӀаьхьа бусалба а ваьлла, цул тӀаьхьа насраният ша тӀелаьцна хилла цо, христианстве тӀелаьцна цо. Иза хьуна Эфиопи дӀаваханчохь дина цо. هو, иза Ӏубайдуллах ву иза, ибн Жахьш кӀант. وماتت, тӀаккха и пайхамар хӀусамнана и Рамлат елла في المدينة, Мединатахь, في خلافة أخيها, цуьнан ваша халиф волуш хенахь. Цуьнан ваша МуӀавия хилла. سنة, 54-гӀачу шарахь хӀижри, оцу шарахь дӀакхелхина иза, и Рамлат, Абу Суфьян, тӀаккха йоӀ. УьттазлагӀа ерг Сафият ю, бинт Хьуяй, Хьуяй йоӀ ю иза. Ахтаб кӀант хилла и Хьуяй, من بني النضير олуш тайпанах болуш. من ذرية هارون بن عمران عليه السلام. Ӏимран кӀант ХӀарун пайхамар, цуьнан тӀаьхьенах хилла уьш. Кха, иза гӀазотахь йисарина хьаялийначара, гӀарбал йолчара, أعتقها, пайхамар, Делера салам хилла цунна, хьалхаийтина, коьрта мукъаийтина, освободить йина, وجعل عتقها صداقها, и ша хьалхахӀиттар, иза цуьнан урдо дина. Ялийна иза. بعد زوجين, ши цӀийнан да хилла цуьнан цул хьалха, вай пайхамаре яхале хьалха, шозза марехь хилла иза. أولهما سلام بن مشكم, Мишкам кӀант Салам хилла. ШолгӀаниг Кинанат ибн Абил Хьукъайкъ хилла. ТӀаккха Абул Хьукъайкъ кӀант Кинанат хилла. Иза وبعد فتح خيبر хьаяьккхинчул тӀаьхьа ялийна вай пайхамар, Делера салам хилла цунна, хӀижри терхьанца ялхолгӀачу шарчохь. А и яла хӀижри терхьанца 50-гӀачу шарчохь елла иза. Сафият хилла цуьнан цӀе, тӀаккха Хьуяй олуш волчу стеган йоӀ хилла. ЦхьайттазлагӀа ерг Маймунат хилла. Хьарис йоӀ ю иза, Хилалия тайпанах йолуш. Маймуна, цхьайттазлагӀа ерг, пайхамаран хӀусамнана хилла Маймуна, Хьарис йоӀ. تزوجها, пайхамар ялийна, ворхӀалгӀачу шарчохь хӀижри терхьанца. في عمرة قضاء, ша доьхуш Ӏумрат дечу оцу хенан чохь, بعد زوجين, вай пайхамар яла хьалха ши цӀийнан да хилла цуьнан, шозза марехь хилла иза, хьалхарниг Ибну Ӏабд Ялил олуш верг хилла, шолгӀаниг Абу Рахм бин Ӏабдил Ӏузза хилла. بنى بها في صرف وماتت فيه سنة. ТӀаккха Сарф олуш йолчу меттехь пайхамар, Делера салам хилла цунна, цуьнца иштта цхьаьна виснийра, ша а висна. Оцу меттигехь цул тӀаьхьа кхалхар а нисделла-кх цуьнан 51-гӀачу хӀижри шарахь, хӀижри терхьанца. 11 хӀусамнана пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хилла йолу вай хьахий. فهذه زوجات النبي صلى الله عليه وسلم اللاتي كان فراقهن بالوفاة. ТӀаккха уьш пайхамар хӀусамнаной бара, иштта кхалхар царах и дӀакъаьстина хир волу, делахь а اثنتان, вай ма-аллара, توفيتا قبله, ши хӀусамнана вай пайхамар, Делан салам хилла цунна, цул хьалха дӀакхелхина, уьш Хадижат ю ва Зайнаб бинт Хузаймат ю. Ши хӀусамнана оцу хьайбатах цул хьалха елла. وتسع توفي عنهن وهن البواقي. ТӀаккха исс хӀусамнана шен долахь йолуш, тӀаккха вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и исс хӀусамнана йиса а йисаш, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхелхина. Иза пайхамар хӀусамнаной хьокъехь дара иза. Тахана вай церан цӀераш йовза а, тӀаккха уьш вай пайхамар хӀусамнаной хилийна хаа. Делахь а, وبقي اثنتان لم يدخل بهما, шиъ йисина, тӀаккха и цхьайтта йоцуш кхин шиъ йисина. Оцу шинница пайхамар хьалха ца ваьлла, вижар ца хилла боху ду. Цу шинница вижар ца хилла цуьнан, ولا يثبت لهما من الأحكام والفضيلة ما يثبت للسابقات وهما. ХӀинца вай хьалха хьахийна хилла болуш болу оцу цхьайтта, оцу пайхамар хӀусамнанна долуш долу дозалла а, церан долуш долу иза, и сийлалла а, царна цецци, и ахькамаш цецци дац боху. Царех хьалхарниг оцу шиннах Асма ю бинт ан-НуӀман ал-Киндийя, Кинди тайпанах хилла НуӀман йоӀ Асма ю. Пайхамар и ялийнера, ثم فارقها, цул тӀаьхьа пайхамар и йитира. واختلف في سبب الفراق. Цхьаболчу Ӏеламнехан ихтилаф хилла, разногласие хилла, бахьана хӀун дара цо йитар. فقال ابن إسحاق, аьлла, إنه وجد في كشحها. Цуьнан агӀон тӀехь, боккха эр ду кху, цуьнан агӀон тӀехь пайхамарна карийнера بياضا, цхьа кӀай дара, кӀайрла, цхьа кӀай чӀор долуш хуьлу, дегӀ тӀе хьакъаьсташ дӀаболу санна. И карийна, ففارقها, вай пайхамар, Делан салам хилла цунна, йитира иза боху. فتزوجها بعده, цул тӀаьхьа, пайхамар цуьнца вижар ца хилла, мах бина юха цул тӀаьхьа, и цуьнан дегӀ тӀехь кӀай дар гича пайхамар йитира. Цул тӀаьхьа Ал-Мухаджир бин Аби Умайят волуш волчу стага цул тӀаьхьа йигира иза боху. ШозлагӀниг Умаймат ю боху, НуӀман йоӀ. И НуӀман, тӀаккха Шарахьил кӀант ву, ал-Джувайни олучу тайпанах ша хилла. وهي التي قالت أعوذ بالله منك аьлла. Пайхамар, Делан салам хилла цунна, мах бина яла а йина, пайхамарца цхьаьна йисча, пайхамар ега: أعوذ بالله, со АллахӀца ларло, منك, хьох аьлла. Пайхамар аьлла: فقد عذت بعظيم, баккъалла сийлахь волчуьнца ларъелла хьо, дӀайигӀо, дӀагӀо аьлла, дӀайигӀина цо, йитина цо. ففارقها والله أعلم. Цул тӀаьхьа وأفضل زوجات النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар хӀусамнанех уггар сийлахь ерг Хадижат ю, ва Ӏаиша ю, رضي الله عنهما, АллахӀ реза хуьлийла цу шинна. ولكل منهما مزية على الأخرى. Цу шинна хӀоранна а кхечунах хьакъаьсташ, цхьацца шайн дозалла ду. فلخديجة في أول الإسلام ما ليس لعائشة من السبق والمؤازرة والنصرة. Хадижатан хӀокху ислам юьхьехь Ӏаишатан доцург, уггар ял хьалха бусалба ялар, пайхамарна гӀончий хила, гӀортор хила и латтар. И санна долу хӀуманашкахь Ӏаишатехь доцуш долуш долчу. Иштта оцу харцонан белхаш ду боху Хадижатехь. ولعائشة في آخر الأمر, Ӏаиша белхан тӀаьхьенехь хилла, ما ليس لخديجة, Хадижатан доцург, من نشر العلم, Ӏилма дарор, ونفع الأمة, умматан пайда бар. وقد برأها الله مما رماها به أهل النفاق من الإفك في سورة النور. Иштта и Хадижа АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан аят дош мунафикъ нах цунна йина йолчу хоттарх иза цӀан а еш, иштта цунна а дозаллаш а, сийлаллаш а ду Хадижатана, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Тахана Ӏаиша, радияллаху Ӏанха, цунна хоттар йира. Хоттар бохург ду, масалан, цунна цуьнгара зина а даьлла аьлла, и хӀума мунафикъ наха, тӀаккха Ибн Убай ибн Салул, тӀаккха уьш хьалха а болуш, церан коьртаниг а волуш волу пайхамар волу заман чохь, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха и даржийна хилла, Дала Къуръан доссийна, Ӏаиша цӀена хилар а, тӀаккха иштта аят доссийна, цу заман чохь дӀадирзина. Делахь а тахана цхьайолу равафидаш бохуш, цхьа шиӀи тӀаьхьенчех, Цхьаболчу нахегара а, оцу Ӏайшат мотт хар болуш а, гамо йолуш а, и кхоттарш цара а юьйла бах. Оцун хьукм хӀун ду аьлча, قذف عائشة بما برأها الله منه كفر. Дала цӀанйина долуш долчу хӀуманца оцу Ӏайшатан кхоттар яр, иза керстанал ду, لأنه تكذيب للقرآن, хӀунда аьлча Къуръан харц дар долу дела. وفي قذف غيرها من أمهات المؤمنين قولان لأهل العلم. И пайхамар кхин дӀа болу хӀусамнаношна кхоттар яр, тӀаккха кхоттар йича цуьнан хьукм хӀун ду аьлла, Ӏеламнехан юкъахь ши дош ду. أصحهما, цу шиннах чӀогӀа дерг, أنه كفر, керстанал ду аьлла, царна кхоттар яр, لأنه قدح في النبي صلى الله عليه وسلم. Иза пайхамар сий лахдаккхар ду иза, فإن الخبيثات للخبيثين, боьханаш боьхачаьрга боху Дала, цундела и пайхамар догӀуш дац, пайхамар хӀусамнаношкара зина даьлла аьлла кхоттар йина волуш волу адам, иза керстанал дина ду. Дала цунах лардойла вай. Дала, тӀаккха вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш, цуьнан доьзал, уьш безар а, тӀаккха царна доӀа дар а, дуьнен чохь долуш дойла вай, кхана долуш къематдийнахь ялсамани чохь сецна гулдойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.